Республикӑра шӑрӑх ҫанталӑк хуҫаланать, сывлӑш температури 30 градус таран хӑпарать. Ҫу варринче, паллах, ҫапла пулмалла та. Ҫапах та хӗртсе пӑхакан хӗвелтен сыхланма сӗнеҫҫӗ специалистсем. Мӗнле ансат йӗркесене пӑхӑнмалла, ку ыйтупа Надежда Александрова корреспондент кӑсӑкланчӗ. Шӑрӑхра ҫынсем ытларах шыв патнелле туртӑнаҫҫӗ. Шыва кӗмелли тапхӑр пляжсенче кӑна мар, фонтансенче те уҫӑлнӑ теме юрать. Дима Мородин ҫемйипе уҫӑлма тухнӑ. Вӑл пӗрӗхтерекен киленӗҫ айӗнче йӗпхипе пулнӑ. Ҫапах та арҫын ача питӗ кӑмӑллӑ. Ҫулла вӑл асамлӑ вӑхӑт тет. Лайӑх урамра та шӑрӑх, килте те шӑрӑх. Фонтан патне килетӗп, шыв патне лайӑх вообще. Ун пек ҫанталӑк мана килӗшет. Тухтӑрсем ҫакӑн пек ҫанталӑкра ытларах шыв ӗҫме сӗнеҫҫӗ. Талӑкне 3 литртан кая мар. Ҫав вӑхӑтра пылак е газлӑ сӗткен мар, тӑрӑ шыв кӑна. Паллах, шӑрӑхра эрех-сӑра пачах юрамасть. Ҫакӑн пек шӑрӑх ҫанталӑк тӑнӑ вӑхӑтра шӑрӑх кун урама тухсан ҫӑмӑл тумтир тӑхӑнма сӗнетӗп. Та ҫавӑн пекех тата пуҫ тӑхӑнмалла. Хӗвел ҫинче нумай ҫӳремелле мар, сывлӑ сулхӑна кайса тӑмалла. Общественный транспорт кӗтнӗ вӑхӑтра сулхӑн вырӑнсем шырамалла. Нумайрах шыв ӗҫмелле. Пахчасенче ватҫынсене ҫавӑн пекех сунатпӑр, чтобы хӗвел ҫинче нумай ан ҫӳреччӗр и пахча ӗҫӗсенче шӑрӑх вӑхӑтра ӗҫлемелле мар. Хӗвел ҫинче аптӑраса ӳксен пулӑшу ыйтма вӑтанмалла мар. Инкеке лекнӗ ҫынна асӑрхасан та иртсе каяс ҫук. Ӑна сулхӑн вырӑна ҫитерсе тухтӑрсене чӗнсе илмелле. Ӑшӑ хӗвел ҫапнин паллисем ҫавӑн пек. Пуҫ ҫаврӑнма тытӑнать, пуҫ ыратать, тар тухать, чӗре хӑвӑрт тапма тытӑнать, вӑй пӗтсе килет. Ҫавӑн пек чухне ҫынсене ҫавӑн пек состоянипе куратӑр пулсассӑн вӗсене илсе каймалла сулхӑн вырӑна, вырттармалла сулхӑн ҫӗре, шыв пур пулсассӑн шыв ӗҫтермелле и вызывать тумалла скорую помощь. Пирӗн тӑрӑхра шӑрӑх кунсем шутлӑ пулнӑран ҫак тапхӑртан ыррине кӑна курса юласшӑн ҫынсем. Пысӑк температурӑна вара кашни хӑй пӗлнӗ пек чӑтса ирттерет. Морожен ҫийӗпӗр кашни кун тенӗ пекех. Кунне иккӗ те виҫҫӗ те пулать хӑш-пӗр чухне. Паллах ӗнтӗ, ҫырласем, сивӗ сӗткенсем ӗҫетпӗр. Тата шыв нумай ӗҫетпӗр чӑнах та. Ачасем те питӗ нумай шыв ӗҫеҫҫӗ. Кунӗпе тенӗ пекех питӗ нумай шыв чӑнах та пӗтет. Сок ыйтаҫҫӗ уйрӑмах вот ӗнтӗ арбуз, дыня тата ытти те. Сулхӑн вырӑншама тӑрӑшатпӑр ӗнтӗ эпир ҫавӑн пек шӑрӑх чухне. Хамӑрпа шыв илсе ҫӳретпӗр нумайрах, ӗҫме тӑрӑшатпӑр. Сулхӑн вырӑнсене ҫавӑн пек уҫӑрах шыв, шыв пур ҫӗртре уҫӑлса ҫӳреме тӑрӑшатпӑр. Ну, ку Кадетский парка эпир пӗрмаях ҫӳресе тӑратпӑр. Кунта ачасене выляма килӗшет. Кунта карусельсем, фонтансем те пур. Ярӑнма та пулать, велосипедпа та ярӑнма пулать. Уҫӑлса ҫӳреме пулать. Кунта питӗ кӑмӑллӑ. Эпир уҫӑ сывлӑш ҫинче ҫӳреме тӑрӑшатпӑр. Паллах, шыв нумайрах ӗҫетпӗр. Сулхӑнрах вырӑнсенче тӑма тӑрӑшатпӑр. Ытларах урамра ирттеретпӗр. Квартирсенче шӑрӑх, кирпӗчсем хӗрсе каяҫҫӗ кунӗпе. Ҫӗрле кӑна сивӗнсе ӗлкӗреҫҫӗ. Вара эпир ытларах хамӑрӑн вӑхӑта урамра ирттеретпӗр. Тем пулӗ пирӗн пӗчӗк ача. Пӗчӗк ачана пӳртре сывлама йывӑртарах. Ҫавӑнпа та ҫакӑн пек вырӑнсем шыратпӑр. Чӑваш гидрометцентртан пӗлтернӗ тӑрӑх, ҫитес икӗ кунра ҫумӑр ҫума пултарать. Ҫӗрле 12-18 градус ӑшӑ, кӑнтӑрла вара 25-30 градус шӑрӑх пулать. Ҫанталӑк утӑ уйӑхӗн вӑтӑрмӗшӗнче улшӑнӗ. Пирӗн пата атмосфера фрончӗ ҫитет. Ун чухне температура чакать. Кӑнтӑрла 22 градус таран ӑшӑ пулать. Вырӑн-вырӑнпа аслатиллӗ ҫумӑр ҫӑвать. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Надежда Александрова, Вадим Владимиров.